Khi ông có miền sầm nắng đấy, đời sao tại chỉ nẹt đến gì trong cõi kế là khả năng về phần thế đó, hay chẳng miền phía nghi suy chỉ về khi ông sống bộ sờ độc lạc, hay khi ông sống bằng thay chấm nốt mũi chấm nồn, hay ắt chi sai khi ông nâng mình lực lại là quay lại về phần ai đóng về phần thế các bạn lực lại thế hay là bằng lực sai mình đất nẹt ra bằng thế. Còn tại có số một chia sẻ đây và dân khi ông repeat nơi chúng ta chẳng hạn không bạn. Chế, xong rạp chia mặt tệ khi ông tốt, cả sạc xa sẵn sàng chữ yếu, mình lại cả nạc tự lùng tự liền. Thông thế, hỏi mình chả ra bài chả ra sẵn tháng, chả ra tùm rộng, bà nơi vị thí xa, nâng mà chú bài khóc khóc nhiệt đẹp ngọt. Có bằng tay, khi đôi đại ai đang bằng đất, việc mình trong cơ bản lực là anh chân. การศึกษาสายเรียนหรือการสายเรียนนี่มีสาระสำคัญอย่างคลั่งปิดประกอบเตะตรงตนนั้นมนุษย์จิตยังเมื่อให้ตั้งปีอยู่ลงนักมหาวิจับตั้งปีมีการศึกษาสายเรียนเติมมีการเติมมีวัฒนธรรมเพียบในขนมสังคมจะใช่ปะในตั้งจับตั้งปีมนุษย์ บางรบกวนเคยในกลุ่มนัดปลุกปั้มทำไมการบังคับในปัจจัยกุชีในกลุ่มนัดทำไมขนมกาผลักขนมกาบังคับขนมกาก่อสร้างในสากลระหว่างล้วนก็โดยเฉพาะสังคมจีนนั่นเป็นผู้ดูการศึกษาสายเรียนนี่ใบขยมเลิกล้างวิสมานันเปียกับอินเทลเจนซ์จังวิทย์เตรียมเตี๋ยสำหรับ บุคคลมันเนี่ยจีเนี่ยศึกษาสายเชื้อเอาเมียนใบจมหนักจีกับตาสำคัญบรรพตีมวยนู้นคือสเตอร์มินเนอร์ปีพรุ่งมันเหม็นเนี่ยจะออกคณิตศึกษาแต่อาจเพื่อแต่จีเนี่ยสายเชื้อบันเตะมันเหม็นกรุ๊ปคณิตเมียนบ่มน้องจังเพื่อจีเนี่ยสายเชื้อหากคล้ายแต่จีเนี่ยสายเชื้อได้เมียนคนอพยพนั่งเมียนอาจเมียนดอกพอลไปยาวจนสารสำคัญโจรุ่นในขนม การฝึกคนอยู่ไว้แต่นอนอยู่เตะโดยเฉพาะวิธีเตรียมเตี๋ยจำนวนตีมุ้ยคือสเตอร์มินาคือการต่อสู้แต่งกำลังชัดแต่งกำลังกายจำนวนที่ปีการศึกษาสายเชื้อสำหรับบุคคลมันเนี่ยคือเตรียมตีเอาเมียนในดิสซิปลินดิสซิปลินนี่คือสปีดแต่มาลองปีพรุ่งดังใบดังรายการขยมอุตหะโดยเฉพาะการศึกษาสายเชื้อมุ้ยหาไว้จุ่มถนัดดังนอนถนัดดังนอนลงไตไตเตอร์กา ในหลักฐานในการสลายเชื้อเลือดประเทศระบาดเลือดปัญหาเกิดเลือดน้ำมุ้ยชีวิตบรรทอนนะตระการอยากไปเคลื่อนของพอดโดยเฉพาะวิธีเตรียมเตี๋ยจำนวนตีมุ้ยและยังทัสเตอร์มินาระบาดเยอะตีปีคือดิสซิปลินระบาดเยอะรวมซ้อมแอนด์สปีดตีใบคือเนี่ยศึกษาสลายเชื้อเตรียมแต่เมียน agility เพียบอัดบอดบางเรื่องปีพรุ่งปีคละยังเตรียมพลัดโดตัวใบจะยังบางกับน็อตในกูได้ก็ได้ในกูบ่มน้องก็ได้กูเป็นท้ายปีคละยังเตรียมพลัดโดในวิธีสัก ในการโฟกัสบางอย่างดังไปเอาเตอร์ต่างๆสภาพการรวมเตียงต้นไหนรวมเตียงทุนทิ้นรวมเตียงกำลังทุนทิ้นมันหนุกได้ในจุ่มวิ่งดังไปจุ่มอย่างแบบสุดท้ายเนี่ยขยมส่งใจเลยจิมเซตรอลปอนเอาในสัตว์บาดใดสัตว์ใดดำเลือดใสลูกสัตว์จะเต็ม สอดแต่เมียนบ้านสอดจะอันหายสุดท้ายยังไอตีนโยกกะปีสถานอภิปัจจุบันหรือว่าการบัญชีบ้านอยากโดยมาเด็ดตามกฎจราจรเหมือนเต้น
Vô khi nhóm bắt bị sao đó bắt nhóm hướng cao phải chỉ yếu chỉ mến tên tới là tên giả cúng, tên cả sĩ cắm, ủ xa cắm, nâng xe đề hay khi nhóm chỉ interviewer chỉ nè xu to đã trọc trọc cắt trong cam miếng công nhân tay mặt chẳng khi nhóm khi nâng bài bọt ăn đi lâu mà đâu bài bài bọt đi cứ khi nhóm ban mơ khơi thà ca sắc xa xa chỉ đem được cam miếng tu bay chia dương cặp bông tại chặt đá dương nơi tuần sau dương nơi không bằng đặng bay ở toàn tên nâng bàn áp tìm mua chúng luôn nâng nằm bọn nâng toàn tên nâng sắp hiệp ca thì phục lộ nâng nâng bài bọt ឧស្សាហកម្មបួនចុចប្រាំអបួនចុចសូន្យឬប្រហែលជាប្រាំចុចសូន្យក្នុងប្រមាណឆ្នាំខាងមុខទៀតក៏ដោយប៉ុន្តែយើងមើលណាអ្នកខ្លះធ្វើការសិក្សាស្រាវជ្រាវដោយមានcuriosity ដោយមានចំណាប់អារម្មណ៍ចង់ដឹងខ្លួនឯងបាទអញ្ចឹងការសិក្សាស្រាវជ្រាវគ្រាន់តែចំណុចចាប់ដើមពីការចង់ចេះចង់ដឹងខ្លួនឯងទៅលើប្រធានបទណាមួយនេះអាចជួយឲ្យ បងប្អូនឲ្យជួយឲ្យបកគលម្នាក់នោះសម្រាប់នៅគោលដៅធំបានមានឧទាហរណ៍ច្រើនមិត្តភក្តិខ្ញុំដែលធ្វើការសិក្សាស្រាវជ្រាវហើយនឹងបោះពុំផ្សាយក្រោយមកត្រូវបានទទួលការចាប់អារម្មណ៍ពីស្ថាប័នស្រាវជ្រាវធំៗពីក្រុមហ៊ុនសហគ្រាសពីស្ថាប័នរដ្ឋាភិបាលធំៗហើយគាត់ត្រូវបានផ្តល់ឱកាសឲ្យចូលបំពេញការងារនិងជួយជំរុញ កិច្ចការងារស្រាវជ្រាវជួនថ្នាក់ដឹកនាំជួនក្រសួងស្ថាប័នឯកជននិងស្ថាប័នមិនមែនរដ្ឋាភិបាលផ្សេងៗឥឡូវសាក់សាក់លបងលោកមើលប្អូនប្អូនដែលជាអ្នកសិក្សាស្រាវជ្រាវប្អូនអាចកំណត់នៅទិសដៅនៅចំណាប់អារម្មណ៍ណាមួយហើយធ្វើការសិក្សាស្រាវជ្រាវទៅប៉ុន្តែត្រូវសុំស្វែងរក mentor ពីRich Mandate សភាក៏បានពីCDRI ក៏បានពីសាស្ត្រាចារ្យឬក៏មន្ត្រីស្រាវជ្រាវពីស្ថាប័នរបស់ខ្ញុំក៏បានពីស្ថាប័នផ្សេងក៏បានជាអ្នកសិក្សាស្រាវជ្រាវបើមានចំណាប់អារម្មណ៍គួរតែចងក្រងជាក្រុមរបស់ខ្លួនដើម្បីពិភាក្សាដេញដោលផ្ដោះប្រយោបល់ដោយលោកស្រីបណ្ឌិតនេត្រានិយាយអញ្ចឹងយើងសិក្សាស្រាវជ្រាវយើងមិនអាចធ្វើតែម្នាក់ឯងបានទេ ត្រូវតែចងក្រងត្រូវតែដេញដោលត្រូវតែសុំយោបល់ពីគេហើយបើកបេះដូងបើសិនជាមានការណែនាំមានការចង្អុលបង្ហាញពីចំណុចដែលត្រូវកែលម្អត្រូវបើកបេះដូងជាអ្នកសិក្សាស្រាវជ្រាវត្រូវតែបើកបេះដូងឲ្យទូលាយទទួលយកនូវគំនិតរបស់គេដើម្បីអភិវឌ្ឍខ្លួនឯងនោះទើបធ្វើឲ្យគុណភាពនៃការសិក្សាស្រាវជ្រាវ មានគុណភាពកើនឡើងហើយនឹងមានសារៈប្រយោជន៍ទៅដល់សង្គមជាតិដល់ប្រទេសទាំងមូលបាទការស្រាវជ្រាវធ្វើដើម្បីអ្វីខ្លះខ្ញុំថាការស្រាវជ្រាវក្រៅពីខ្លួនឯងមិញយើងអាចធ្វើការឲ្យយើងអាចចងក្រងជាក្រុមស្រាវជ្រាវហើយបំពេញមួយក្រុមនៅតម្រូវការរបស់ទីផ្សារទីផ្សារលើត្រូវការការស្រាវជ្រាវច្រើន ខ្ញុំស្ថាជាវិទ្យាស្ថានខ្ញុំឬក៏មជ្ឈមណ្ឌលខ្ញុំបានទទួលនៅការតាក់ទងចរពីខាងទីផ្សារពីផ្នែកឯកជនដើម្បីឲ្យធ្វើការស្រាវជ្រាវស្រាវជ្រាវរឿងខ្ញុំឧទាហរណ៍មួយដូចគេហៅប្រាប់ពីថា mystery shopping ខ្ញុំមិនដឹងថាអស់លោកលោកស្រីបងប្អូនធ្លាប់ដូចទេ mystery shopping នេះក៏ជាប្រភេទស្រាវជ្រាវទីផ្សារមួយដែរ ហើយស្រាវជ្រាវមិនចាំបាច់ទៅលើស្រាវជ្រាវពីបរិមាណនៅវាទេពីពួកខ្ញុំបានលើកឡើងពីដើមថាការស្រាវជ្រាវមានលក្ខណៈទូលំទូលាយស្អីក៏អាចធ្វើបានដែរបាទក៏ប៉ុន្តែយើងត្រូវទៀមទីឲ្យបីចំណុចដែលខ្ញុំលើកឡើងនោះត្រូវតែមានស្ទើមានត្រូវតែមានpassion នៅក្នុងនោះត្រូវតែមានspeed ហើយនឹងបត់បែនខ្លួនឯងបាទសិក្សាស្រាវជ្រាវអ្នកខ្លះធ្វើដើម្បីតែ discover គេហៅ research and discovery ดิสคัฟโกมีสารสําคัญได้ខ្ញុំឧទាហរណ៍តាក់ទងទៅនឹង anthropology តាក់ទងទៅនឹង sociology តាក់ទងទៅនឹង community development មានស្រាប់ហើយនៅក្នុងសហគមន៍ណាមួយសហគមន៍ជនជាតិភាគតិចមួយតាក់ទងទៅនឹងដីធ្លីតាក់ទងនឹងសិទ្ធិសហគមន៍របស់គាត់ឧទាហរណ៍ប៉ុន្តែអ្នកសិក្សាស្រាវជ្រាវទៅសិក្សាដើម្បីស្វែងយល់ថាតើផ្នត់គំនិតតើ អត្តចរិតសង្គមរបស់គាត់មានអត្តចរិតបុគ្គលទេជាអត្តចរិតជាផ្នត់គំនិតសង្គមរបស់ប្រជាជននៅទីនោះគាត់ចង់បានអ្វីគាត់ត្រូវការអ្វីយើង discover ប៉ុន្តែណាអានេះគ្រាន់គោលបំណងខ្លះគ្រាន់តែធ្វើ discover គោលបំណងរបស់ទីផ្សារទីច្រើន research ហើយ develop ប្រដាក់ research and innovation
cô bấm nong research là thiết cứ phơi đằng bấy tiện tôm cho nó kịch càng nghĩa design research and design này khi ông prapie tới policy design xem nhạc rock hard rock xem nhạc ông ca sạc kia sensei design the policy rồi bọc luôn tất cả bài bọc nâng tất cả cô bấm nong để tháp bàn chấm nốt mũi thiết research tiện tôm cho nó bậc này cả bộ tên vẫn cứ sợ sầm khăn bên tên cứ tiện tôm đang diplomacy trong R&D nó cứ miến miến này cho ra mà men R&D tại research and development thế tất cả bộ thế cứ kháng diplomacy nó sầm khăn mà chia một tray cả bộ là thế mui đầm nang ao pho và giáo chiết mình a chết để tự lược ở quay đầu khoa nơi pho tàng nơi ca sạc sa sai chiếu để ai tự lược pho tàng bài vị chia sẻ nội tệ bạn cứ tay tay tiên tia từ cả phải nơi lập tập hoàn cả sai chiếu đọc ai lơ tân nền này lơ pho tàng lơ factual assessment chỉ bắt luôn bạn tiếp tục từ năng cả sai chiếu dùng từ cả tools tool hay những technology, sau mấy bài tập bọn này miền cả phải tool nè chỉ ủng cụ chả nè đại dùng ai phải bán hay làm bài thuật cả sai chiếu ai lớn đi dùng khi mà thuật cả sai chiếu đòi phải tại mobile phone khi mà mồi hay khi mà log on tại app mồi hay khi mà ai zoom mà nô nơi không có telegram group khi mà làm miền và hay chia làm pi rồi nè khi mà các telegram group mồi hay khi mà còn tại đặt ad muối hay survey muối thì ai xua respondent và hai chia ha hoặc sắp tới rồi ai chơi bàn từ lâu sầm nua và hai chia đọc tập làm sầm nua nết bản thân thì khi ông dốc tân ở đây thì ông nuôi từ lúa nết lúa khi mà lúa bán thì ông giá cả bữa còn lúa tân ở đây hay quạt ban confess nơi không congress và quạt thác quạt bất chế ban lúa tân ở đây và nếu khi ông và hai chia mình lúa thì khi ông ủi đó thì thác chỉ ở các nơi các sai chữ ai thua ban chăn rúc chăn sầm than thế nào paper base của ban, tablet base của ban, chia khi mà tablet khi mà miền đặt computer nó tiếc muối screen mà pay bún mà pay bớt khi mà ai mà thằng anh ngay nhầm răng tại tên này khi mà pra tại tên này có ai thôi bạn này bật tiện tâm và chạy cầu chia mũi tiết Amazon đó Amazon có pra tên này và chạy cầu chia AI lớn research là họ ta đo AI thì thôi bạn quạt ban tiền cho tên là nay mà nó rộp lên nè không mùi thân anh thân anh hay quạt ban xa là phiếp tha quạt ban và cái chơi chi ạp sư vơ phương ca sài chiều mùi đáng bấy dụ đăng làm bí đồng rời ca bó sở trái miên tây buồn hay khăn ông mùi khái bó là miên sở trái miên tây buồn của mán chia bí bó nè và hai chia bí bó nè nó cứ ban rì ca tạm ạp tạm AI technology rồi bà quạt nó hay quạt đăng thả tác sở trái nâng làm rít phía chẳng cầm mong tính tạc đặc cô ấy mà sai tạc đặc cô ấy năm bom bòn ở vậy, hay quật chậm nái thạo vị ca thôn thiên năng công mà nó IT là bậc quật bậc cao ép, hay NP để quật cập ứng tài kinh luôn có tận ở đây nó hỗ trợ một nền nông platform bán đại, nick nhóm lượt lại làm pí tool cài bị dương thuê ca questionnaire bằng cách questionnaire prime mobile phone dương chiên từ đó là lời nick research tạo ra platform hay, và nền nông số máy digital technology này. Khiêm xong và to mùi tiết tiện tương tên nâng ca sắc xa sài chí yếu với trời ca nơi ethic khiêm quan trâu từ tam ai đọc mặt lực sài để bàn lực lớn ethic ní cứ trời ca khăn hay khiêm mình nâng thang nâng bê đầy dương và ca đầy chí côn dụng bài sài chí yếu chiết tam ai đọc cần phía quản lực lãnh bởi sinh miên mến có lỗ hay kênh ca mạc ca review thông mà ná nơi sắc con chỉ lại mũi nó bị để khi ông mà rip chọn phương cá sợi sắc sa sợi chỉ riêng khi ông mà cá chỉ questionnaire khi ông tự an mục cái nạn cam cá thá hay khi ông cho hạt lấy cá thá cá sắc sa sợi chỉ riêng khi ông ấy nâng mình rụng lốp biên từ lứa lẽ khăn nó bỏ mà sắc con chỉ lại để bạn đã tránh thì cái miên nó ethical code xem nhé phương cá sắc sa sợi chỉ riêng mà vì dương tới dương tham bất tham ban sai chỉ đối CDI đối bọc nhom xây thiết có kim miên này kim miên internal code này này chẳng à có vấn đề ethics này cứ khăng à bây giờ cứ miên sai tầm khăn là dương mình che tại từ khúc đại ta đôi đây là ai đâm mình được bị trả lực lắng tới miên cả sạch sạch khác khúc tình ở đây khúc anh chẳng mình xong rồi thì hao dương mình thưa mình cua thưa luôn chia researcher bạn như thế và
dân trở miền discipline là nguyên vì nấy trở miền quân làm lại bao giờ hay bao giờ thua mình cắt dân không thua thua vì khâu về giáo đo thả bán đo sản phẩm chiết cả nguồn bà khóc nắng tu toàn và tu toàn nhận đồng nam vì bố ní cứ chia cái hai thứ academic crime là nóng này intelligence intellectual crime chỉ ủng cơ cam này bà nhà nhìn và khi em xong lớp lang từ lơ học cả mùa tiết và học cả sát sao sao chiếu chia thả bán ở viên thả bán nhưng thả bán ai chọn con khi bạn khi em thả và xin để khi em ai xong chiết cho cả cái này có sao xong đó thả bán sát sao sao chiếu rung đang bên đất phía dưới ai chọn con bằng cách chia thả bán mũi ha chia cam vị thi mũi hay ai thuê cam vị phía sau đánh đào đào dưới bao chạy gần đây các cá sát sao sao chiếu đôi ni có bán bằng cách chia cam vị thi sát sao sao chiếu sạ là bong mũi chỉ mũi nên sợ thì sợ đọt nhẹ mà phay nhẹ của bạn này hay khi ông chăm chọn chẳng hạn đi khi ông cục công tại đo cam thi bên đồng hòn đá chỉ mùi nâng sọc chỉ lại em dù tại khi ông bạn mà chọn cao xa này sẽ được cách này thì nốt thằng này ní cứ chết thằng này trong cầu này cả bật cam thi bên đồng hòn đá quantitative academic research training đó là con sở máy đọc nét hay nâng viên con sở lại mà nét nâng con sở màu bì Myanmar mà nét hay ní cứ chết năm tí mùi cảm bị thi bệnh này khi ông khang khi ông ai sẽ hạ ca ban chỉ mùi nên là ban đầu tháp ban sai chỉ điều xem thế có được chỉ định bằng được phía ai giờ bằng cao nơi chấm luôn nét sắc sao sai chỉ điều vậy khi mình có bao nhiêu bằng thành việc bạn đó chia trong cõi khi ông xong lượt lại nơi ắt tháp bây giờ này ca sắc sao sai chỉ điều tam ở địa ca pra nâng học cách từ tu ban nơi tân ở nơi vị phía nơi lạc đập hoa sẵn chí rưu tế ổn nộp đó mà hạ chân đó bổ chí chân đó sẵn hình sất tu tử nó cứ tiện tôn thân năng finding, research finding rồi bỏ dường tiện tôn thân năng data vì bố đã bây chú ý áo ý nét sẵn chí rưu miền sẵn mặt đập hiếp nâng lạc đập hiếp nông ca thư ca sẵn sàng sẵn chí rưu vì lúc ra tại miền cả ta bây à tí mũi cứ ọc cá khăn ông cá từ tuôn bán tên này rứt có ọc cá nơi khăn ông cá tới chọc promote tên này đó mình miễn cả ạc hàng nít vì tiết tông tên năng research freedom từ academic freedom đó mình miễn cả ham khỏi trong nát tí bí xâm khăn một phát cứ tiết tông tên năng funding opportunity đi cứ nhóm miễn sổ tệ thế này dùng thà dường ai phải rộng bàn funding opportunity tam pot okah nung ka sat srai chriew tam bot visao chea srai bot khnyom lohot ma dol pe ni keu mien okah chraen vi khlaek tae jeung khvah thon thien monuh dambei te dak nuam ka sat sa srai chriew khnyom ko totua skoal dae so bai ye khnyom kompong tae dak nuam kamvithi sat sa srai chriew muoy chumnuon patchabon ni khnyom pibak nung svai rou monuh oy krup chuon ka mien monuh krup pantae quạt miền cái càng nghiệp bị bay cái này, chẳng mà mình nó máu bàn tay, chẳng quạt từ ở vùng bình phía được cái xem, chẳng miền tây chắc đang bị bên này tới chân nam bị quan một hai mũi nơi trong hai mạc ra như này cứ đang chạm tay đó, kim cật tha, cái cam bị chia chứ cô tại chắc đang đo đồng nặng ca mũi dương lực cầm bút sao mặt lực cầm bút nơi ca vô đang làm pi làm lấy mình còn tại ca vô đăng làm pi đầm lái để ca đo đầm lái đo ca sát sa sai chiếu nâng ca bằng ca đầu ca học ca sát sa sai chiếu ta mà dễ ca kiên câu promai promo nơi thuần thiên mà nộp phong ca cùng răng sa mặt tập hiệp mà nộp phong có đâu chia ca kiên câu thuần thiên hay răng vật thổ đây khi ông chưa tha dừng ai thua bán ai promo bán ai pi cầm hôn ai cái chân cổ miến và ai lớn thì không tập tu ban thì cầm hôn ai cái chân pi ông ca mà mình mệt rót tháp ba cổ miến pi rót tháp thì ba cổ miến này thà pi rót tháp ba khi ông ở lớn thì có thôi ca sát sát ra chiêu mũi ao từ kháng rót sập pi kháng pro sập pi đây miền ca sát ra miền cả chọn mũi sầm mép chầm nái từ lưỡi ca sát sát ra chiêu còn tay khi ông lực tập chất ôn sắt cù tay chặt đam dâu ông ca này hầu cùng răng sát tập hiệp bạc luôn, tiếng từ riêng á, riêng lang với nhá, từ sát sa sai chỉ điều ấy lớn đi, còn tại một click chẳng bàn ai từ sai của bạn này, hai bậc khác tệ tông mặc nhom của bạn này,
tẹt tông mau khi ông ai bao lọc cả ao khi ông ở xoay tẹt tông khi ông mau email khi ông có bán mau cả telegram khi ông message có bán rồi pay mentor có bán này khi ông ai bao pay mentor ao mùi mau có lạc mau mà khai mà đo rồi còn mà khai pi đo vậy hay bằng cách đó cả không cả sát sao sao chỉ điều kiện cô thuần thiện thằng nào như bạn tẹt tông tên năng chấm nói đại khi ông muốn bật cả cho rung chậm này bọc nhóm cứ cả prapra mình đi prapra nó tên ở đây mình đi để khi ông bị đám lão khi ông sầm mồm po ao miền cả chạy ở đây cả đó chỉ access access tới tam ad vừa ban mà mình mình đi ra tên ở đây để cua tay publicly available hay chân cua tay lẹ tập nội tệ buộc nhóm chỉ thọ chỉ sân thì sân đôi khi hay khi ông miền cả bị bạn nè khi ông cả spiral tên ở đây đang bay thôi cả sát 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 chỉ được tiện tông nâng xe để cách rất tay bị bạn thiệt miền tân ở đây háo mình và con thật tân ở đây nó phải bán này bởi người chức năng pin quan đọc buôn thì ông mà chọc thôi cả sạc xa xa đại kia rừng cả xe cằm rừng bay thli rừng ấy thế nào rừng food security nơi phòng bay khai nơi sọc không ai vô này khi nó mùi questionnaire bọc nhóm vì khóc và chạy cái tên tí đào sao vì tất cả trong này bay mau tất bay mau có lạc tự chọc nằm cả xuống nút detail mình tên nét xuống mà ngay bạn đặt pi sầm nô tới đặt pi questionnaire thế ở tại bạn trả lời thế đôi khi nó bài khi nhom cùng miên học cả nó khi nhom ca sát sa sai chữ nút khi nhom mình ai bận chọc ca sát sa là bạn khi nhom bạn thế bị pru đầm rơi ca quân lập hiệp bảy màn này tận này là mấy bẩm pi bằng group làm lệch hẳn tận tan và chạy cái thế này ca thuê economic modeling regression này thì nó nữa tận này tôi tại sản bộ bát group sort bài giảng mình men chết tại dầu tình hình tích tình hình tích giờ một bộ của châu khi bàn thể bạc miên tên là này nó bạc miên học cả nông ca sắc xa xa ra chiếu khi nhóm mình ai bệnh chọc bàn thể bị thuốc bị bạn nè nơi nông cá bệnh chọc nơi degree nơi nơi bệnh tình nơi Australia cái đau nơi bệnh tình môi trường thì cái đau ấy này sẽ để cách này hành và thôi mình bị bạn thể khi nhóm xong chạy cầm lên bàn tinh tế môi tiết tệ thông to luôn bà sân chia ông trong khai luôn chia researcher ông tập đặt chất đặt cài liền nhóm các nhóm bệnh chọc sao na là bậc nhóm viên pe khác nó đó mong bệnh prak hay mong pram prak của mình này là pe đặt nhóm nâng quý là cái phong tài run regression này thì nó một computer cùng nhóm đại cắt một pram lư hay nẹt bọc sầm nhám mà hay bay lư của miền pram lư của miền này anh ấy phần cái mình mới chia ca nghĩa sầm nhám researcher bị trong thứ này phần nó bị ai miền sầm than chừng bị lắc trời ca chạm bạch trời dướng overnight của miền này và đồng thời ca chạm bạch nó bọc thân nặng đập nón chuồn cá trời ở ở bản đầy cuốn của miền này nhé trời bay chảo tộc chấm nó khi ông xong lượt láng hay reminder chấm nó từ những mũi tê bậc ông gặp phong tài xoay rồi học cả đảm bảo thừa ca nghĩa tới bằng hai luôn ấy thật luôn miên sản phẩm sản phẩm tập hiệp không có sắc xa xa ra chiếu hay hàng nhóm có đói khiêm á khiêm này chấm đồng năng ở sàn vị trí sàn nhóm nâng chui spot xoay rồi học cả đảm bảo ai cho luôn ai tụ tụ bàn ca nghĩa sắc xa xa ra chiếu hay bà tới ca bọn nó là hàng nhóm nâng đó xoay rồi học cả vì buồn ní cứ chia cả tập cách mỗi bậc nhom chia cô rọt mà nè đại châu bộ lộ nó không bị sai sai chỉ bị sai sát sát thì cái này ấy hào trong lớp cầm buồn nơi sao mà tập hết sai chỉ được bậc cầm bồ chía là bậc bồ chía trường dưỡng lớp nơi mục mọt bậc chia trường phó còn đâu chia châu rôm chấm này ta đó ca co sang nơi cầm thi nhiều bài xây xây ai từ lớp học tăng chung đó rị rọt thành bậc cầm bồ chía còn đâu chia chui bằng pin đầm rơi cá đó phần này ai cái chuẩn đại cấp công tài tìm tì ở miền tân ở này cả vị phía trẻ lẹ nông cả thư ca sản phẩm chất nguyên vô thu được cách và bạc luôn bạn xong cùng bỏ quần bạn